Merhaba arkadaşlar. Bunu bir ay önce Nazife abla vermişti. Ekmeğe zamanım olmadı. Yavrum benden umudunu kesmiş. Bir köşede çiçeğini vermiş. Şöyle açmış. Şuradan yeni kökler çıkarmış arkadaşlar. Kurban olduğum Allah'ım. Öldürmeyen Allah öldürmüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çok da güzel açmış. Maşallah, subhanallah. Böyle göstereyim. Çok güzel. Şurada bir tane daha tomurcuğu var.